Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра нумай функциллӗ центрсем туллин ӗҫлесе каймалла. 2015 ҫул вӗҫнелле ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 90 процентне патшалӑх тата муниципалитет кӳрекен ҫӑмӑллӑхсене пӗр чӳрече мелӗпе тивӗҫтермелле. Ҫакнашкал тӗллеве паян регионсен пуҫлӑхӗсем умне правительство председателӗ Дмитрий Медведев видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнса лартрӗ. Унӑн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Нумай функциллӗ центрсем халӗ Раҫҫейри кашни регионта пур. Вӗсем уҫӑлни патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансемшӗн те, ахаль ҫынсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗлӗх пурин вӑхӑтне те перекетлеме пулӑшать. Пӗр чӳрече мелӗпе пулӑшу ыйтма килекенсем ҫулсерен йышланаҫҫӗ. Вӗсем ҫурт-йӗр, услам, экономика, социаллӑ пурнӑҫ, ҫӗр, пурлӑх ыйтӑвӗсемпе интересленеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул кӑна центрсем ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 25 процентне йышӑннӑ. Раҫҫейре паян ҫакнашкал 600 учреждени ӗҫлет. Чӑваш Енре те сахал мар. Ҫулталӑк вӗҫлениччен мӗнпур районта уҫӑлмалла. Шупашкарти центра халӑх уйрӑмах йышлӑ ҫӳрет. Вӑл ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрчченех ҫынсене йышӑнать. Специалистсем кашни ыйтӑва туллин хуравлаҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Правительство председателӗ Дмитрий Медведев центрсем уҫас енӗпе уйрӑмах Мускав хули, Ростов тата Самар облаҫӗсем лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Ыттисене те вӗсенчен тӗслӗх илме хушрӗ.